lemmikute lemmiku toob teieni Pet City. Üks tavaline puupulk võib koerale väga suurt rõõmu pakkuda. Täna läheme poodi, et leida vahvaid alternatiive õues mängimiseks. Ilmad lähevad ainult ilusamaks ja me tahaks leida mingisuguseid mänguasju, millega saaksime siis õues mängida, kus oleks eriti vastupidavad. Alustame võib-olla kongi sellisest kettast, mis siis piiksub. Ehk siis tekitab natuke sellist lisaemotsiooni. Samas seda saab visata, seda saab keerutada. Koer saab siit kinni haarata, sa saate koos mängida, et on selline hästi multifunktsionaalne. Ja kindlasti koertele väga meeldib see. Pehmete mänguasjade valikust on selline sogofleksi oma, mis ka piiksub. Näeb natuke sellist õrn välja, aga tegelikult on väga vastupidav, et on testitud ka sinna Ameerika buldogide poolt ja on ellu jäänud. Siis muidugi kevad on selline lendavate taldrikute aeg, et siis neid on ka, et on kummist, mis on väga sellised paindlikud, ei lähe kergesti katki. See konkreetne toode siis helendab ka pimedas, et kui mängimine läheb liiga pikaks, siis te leiate selle ikka veel üles. Siis on Chuckitil on selline nii-öelda orava nime kandev pehme lendav taldrik, et alati kui ta maandub, siis ta jätab ka sellise õhu siia nii-öelda alla, et koer saaks ka mõnusalt haarata teda. Siis on veel sellised toredad võrkpallid, mida koeral on ka väga hea haarata. Ta ulbib pees, teda on igalt poolt kõrkjatest väga hea üles leida ja samamoodi kätte saada ja lendab ka väga hästi. Ja siis on veel selline tennisepalli koos heitjaga. Et siis kui ei jaksa enam väga visata seda palli nii kaugele ja nii kiiresti kui koer soovib, siis saab selle heitjaga selle ühe palli viska päris kaugele ja pikaks teha, et koeral on ka natuke rohkem rõõmu sellest. Paljud koeraomanikud ei ole kindlasti mänguasju kunagi pesnud. Kuidas neid peaksid see hooldama? Jaa, mänguasju tegelikult tuleks kindlasti hooldada. Ehk siis kummimänguasju üldjuhul saab pesta kas siis käsitsi, nõudepesuvahendiga kraanial või siis nõudepesumasinas ja pehmete mänguasjadega samamoodi, et pesumasinas 30 graadiga üldiselt kannatab neid pesta. Aga kindlasti vaadata siis ka pakendi pealt, et mida kindel tootja oma tootele soovitab. Nüüd me lähme testime Hugoga need pargis järgi. Mänguasja test on meil edukalt läbitud ja võitjaks tuli see vahva pallikulp. Mulle meeldis see veel ekstra, sellepärast, et minu näpud ei saanud poriseks ega Hugo ilaga kokku. Küsimuste nurgas otsime vastust sellele, kuidas lugeda koerte kehakeelt. Koertel on kindlasti selline oskus väljendada emotsioone või oma viisikudes emotsioone väljendada. Need ei ole samad, mis on inimeste emotsioonid. Aga see, kuidas nad väljendavad seda, ongi oma kehakeelega, oma käitumisega. Neil on, nad kardavad, neil on viha, nad armastavad ja nad ehmatavad kindlasti ja on ebakindlad. Et see, et koer liputab sabas, ei tähenda alati, et ta on õnnelik rõõmus. Et vahetult ennem rünnakut ka koer liputab saba. Et selle järgi ei saa lugeda, et see koer on sõbralik, et ta näeb välja sõbralik. See ongi instinktidega seotud. Ja koerak on aeratavad, sest see on nende luustik võib olla selline, et kui ta istub ja on rahulik ja ootab, siis võib paista nagu, et ta naerab. Aga jällegi see ei ole nagu puhas emotsioon. Aga koerad jälle saavad inimeste emotsioonist väga hästi aru. Meie õnne, rõõmu ja viha nad tunnevad väga hästi ja oskavad ka nägudest ja kehakeelest lugeda. Koera lugemine on omamoodi kunst. Kui selline. Ja see tekib ajaga, see tekib siis, kui sa õpid oma koera paremini tunna. Meid saab järele vaadata portaalist uudised.ee või Pet City Facebooki lehelt. Lemmikute lemmiku toob teieni Pet City.